プロデューサーのダニエル・ターカンさんです。拍手でお迎えください。Mr. Daniel M. Turcan。はい、続いてお二方目ご紹介いたしましょう。同じくプロデューサーのジョニー・ギャルビンさんです。拍手でお迎えください。Mr. Johnny Galvin, producer as well。はい、ではですね、まずご挨拶いただきたいと思います。ダニエルさんからお願いいたします。Daniel, would you like to start? Maybe say a few words to the audience? Yes, well, thank you very much, arigato, for coming. It's the first screening in Japan, and we're very happy to be here and show you the film. Thank you. 今日日本での初上映ということで、ここにいられてとても嬉しく思います。ありがとうございます。ありがとうございます。Johnny, from you as well, please. ジョニーさんお願いします。This is a great privilege, and we couldn't have brought a more American film to Japan. This is like America in a nutshell. もう本当にね、ここに、こうしていること大きな栄誉です。そしてこんなにアメリカっぽい、これほどアメリカっぽい映画はあるでしょうか。それをご紹介できて嬉しく思います。はい、ありがとうございます。それではですね、皆さんからの質問の前に私から一つお二人に質問させていただきたいんですけれども、本当に防弾チョッキの製造と、そしてリチャード・デイビスという人物、日本人からするともう驚きの連続のドキュメンタリーだったんですけれども、どんなきっかけでお二人はこの題材を取り上げたんでしょうか。Well, with a bulletproof vest and the Richard Davis.You know, the persona himself, especially from the eyes of Japanese, it's, quite stunning. He's quite a shocking character. So I'd like to learn how this subject came to you, or how did you go on board to work on this project? Yeah, so we, as a company, we work in both fiction and nonfiction and documentaries. And initially, someone brought us the story of Richard Davis.to turn into a fiction film. And so that was the initial project. But little by little, we found out that, one, he's still alive, which is very important for a documentary, that there is incredible archives, but also that there's all this footage of him having shot himself, and in fact, 192 times. So we decided to start working on a documentary first, and then maybe perhaps work on a fiction project.And that was the way that the project originally came to us, actually. まず、私たちの制作会社では、そうですね、劇映画と、ノンフィクション、ドキュメンタリーとですね、扱っているんですが、まずはこのリチャード・デイビスの劇映画をですね作ろうという話になっていろいろ調べると、本人ご存命だということ、これはドキュメンタリーにとって欠かせない大事な要素ですよね。そうして、アーカイブのですねフッテージが豊富にあるということ、そしてその中には本人がですね192回撃ったということを、分かる、フッテージがあったということではドキュメンタリーで撮ろうということで始めて、この後、劇映画の可能性もありますね。わかりました。ありがとうございます。制作期間としてはどのくらいかけたんですか？ And could you tell us how long the whole process took? We started filming in December, in the winter of 2020. So peak COVID, masks, everything, testing, everything. And then we premiered the film in January 2022 in Sundance. So.Just over a year. そうですね、撮影開始が2020年12月、もう本当にこのコロナ禍真っ只中で、常にね検査をして安全を確かめマスクをしてという状況でした。そして映画の初上映がですね今年1月のサンダンスですから、そうですね、撮影とポストプロダクションで1年間費やしました。ありがとうございます。それではお時間限られておりますので、皆様からの質問いきたいと思います。質問のある方、手を挙げていただけますでしょうか。マイクをじゃあ先に上がりました。中央ので今手を挙げたままで、はい。もともとはもっと軽いコメディのようなドキュメンタリーを、想像してたんですけども、内容としてはものすごく深い、
ドキュメンタリーで感銘を受けました。とてもありがとうございます。でそれでいてものすごくコメディの要素もあって、エンドロールの一番最後に出てきた文字も The best is yet to come LLC It's very It's very funny で質問はですね、これものすいろんな衝撃的な事実が盛り込まれてるんですけれども、これは全部そういう事実が分かってから撮影されたのか、それとも撮影している最中にそういう事実が判明したのか、どっちなのかなというのを教えていただきたいと思います。Well, first I came with the theater to watch something quite, light-hearted comedy kind of a documentary. What turned out to be something very different, very deep, with many, elements. So thank you for the film. Still, there are sort of comedic elements, and especially at the end, the best is yet to come. So, so that is a very funny way to end the film. And I am wondering, as the film proceeds, we discover various facts about him and the whole events, which is quite astounding. So I just like to learn, were you aware of all these things in advance before you really get started with film, or as you start digging in and shooting, there are many things actually came out? Well, thank you very much for your comments. I would say that the majority of Richard's life, his story, we were aware. We obviously have a team of researchers beforehand that work on compiling all the facts, and that's also looking at the legal records and things like that. So for the most part, we knew sort of on paper what he had done, who he was, the numbers, the facts, and so on. But until you actually get to meet him, it's very hard to give sort of explanation and context to these facts. So obviously when we meet him, all these facts and all this information takes a new meaning. So that was in terms of Richard. In terms of Clifford Washington, the character at the end, that was a big surprise to us. So we actually filmed twice. We filmed in December 2020 and then again in March 2021. And we went back to film again because during the first shoot, we discovered Clifford's character through an interview with Aaron. And that was very sort of important for us to capture Clifford, and that obviously changed the film quite a bit. So there are a few things that we had to adapt, but in terms of Richard's backstory, we were quite aware of who he was. はい、ありがとうございます。コメント。そうですね、リチャードの人生に関しては私たちの、リサーチチームがですね多くのことをもう、法的な記録も含め調べ上げていたので分かっていました。ただ紙の上と数字っていうこととご本人に会うっていうのは随分またそれによって文脈が変わってきますよね。そうして、リチャードのこと以外で、知らなくて本当に、撮影して分かったことというのは、クリフォード・ワシントン最後の方で出てきますね。アーロンを撃った人ですが、その彼のことが分かって2回撮ることになりました。2020年12月、そして2021年3月でまたもう一度撮ったというのはやはりクリフォードの、このとのことですね。やっぱりアーロンから聞いて、それで、かなり映画のなんて言うんでしょう、カラーが変わった。ですからこちらとしても順応することがあったんですが、それは新たな発見でしたね。はい、ありがとうございます。すみません、マイクを回していただけると助かります。ご協力ありがとうございます。Hi, gentlemen. Great film. I really enjoyed it. I'm just wondering how you approached Richard and asked him to be involved in the film, because it seems to me that he's a very vain man and he would be very concerned about how he was portrayed. So did you approach him and then surprise him later on with the evidence and the interviews that you presented him with? Or did he know going into it that there would be, that this would expose a number of the elements of his life that perhaps he didn't want exposed, and the image that he has portrayed for a long time in American society would perhaps be tarnished as a result of this film? 映画楽しみました。このまずご本人ですね、リチャードさんにどうアプローチしたかということ、彼はすごく、自分の評価というか見せ方にこだわっていますよね。ですからアプローチする際に
もうこういったものを撮るということ、つまりこの映画の中には彼にとって彼が世間に見てもらいたいイメージというものを傷つける不都合なことも出てきますよね。Can I first say something quickly? Whoever's doing the lighting is doing a beautiful job. Can you say this? 照明をですね当ててくださっている担当の方、素晴らしいお仕事をしてくださってありがとうございます。それをまずお伝えしたいと思いました。Beautiful. Best film festival lighting. なかなかないですね、こんないいもの最高です、映画祭の中で。But thank you for your question. When we were filming, so it didn't take a lot of convincing. He loves the camera. He loves the limelight, and like a moth to a flame. And but his son, Matt, who was more difficult to convince, said to us, when we first started filming, I thought it would be, 50% good, 50% bad. And because his son sat in and watched all the interviews, by the end of the filming, he said, I think it's 90-10, 90 bad, 10. And but Richard was kind of in the clouds. It was his son, Matt, who, for the first time, was seeing not only his father say these things, but also other people, his ex-wives, people who knew him, tell these stories. And I think from Matt, he learned a lot about his father that he didn't know before. はい、そうですね。リチャードに出てもらうということに関しては、彼はとても注目されたい人なので、ちょっと飛んで火にいる虫のような感じで喜んでいたんですが、息子のマットですね、彼を説得するのがですね難しかったです。マットは、5割、いいこと、5割ちょっと悪いことという構成ぐらいに思ってたらしいんですよ。でリチャードのインタビューなどすべてほぼ彼同席していて、で、いい都合の悪いこと90、いいこと10ぐらいになったということにちょっと彼はそうですね、ちょっとそれは彼の目から見て、つまり父親のことを他の人が話す、元妻であったり他のしている人たち、それによって彼の知らなかった父親の側面というのを知ることになったというのが一つありますね。はい、よろしいですか。はい、ありがとうございます。続けて質問ある方。Hi, thank you very much. That was stunning. It was the humanity that came across that screen and just like a blanket wrapped right around me. And I when I was a kid, I watched Night of the Living Dead, and I held the hands over my eyes because I didn't want to see this atrocious. But I hadn't done that in years until today. I was holding my hands over my eyes while I was watching this because it reminded me of myself and everyone I've ever met. There was a self-righteousness run amok in all of these characters, and it was just mind-blowing to see you guys dismantle, this human experience. And I'm wondering, how were you able to maintain a flexibility so that you could follow this humanity rather than staying the course of a documentary with the legal aspects and the documents and who did what? So that really, it seemed like you could have made a documentary about anything and you're going to bring this humanity forth. How do you do that? How do you maintain that flexibility?驚愕の作品で、人間性、人間の本性というかそういったものがあぶり出されて伝わってくる。本当に子供の時にナイト・オブ・ザ・リビング・デッドを見て、怖くてもう目隠ししながらドキドキして見た記憶以来ぐらいな、衝撃を受けました。まずドキュメンタリーというのは法的な、記録であったり事実といったものを並べて撮る場合が多いですが、非常に柔軟な姿勢で、臨んだからこそなんて言うんでしょう、本当に人間の様子様あり方といったものをですねここまで、描けたのではないかと思うので、どうやってそれをやり遂げたんでしょうか。
Well, thank you very much for that. Perhaps we can quote you for the rest of our press tour. But I think our most brilliant decision as producers on this film, if I might say, is to have brought in Ramin, our director. And Ramin, this was his first feature-length documentary. He's done short documentaries, but he's well known for fiction. And in his fiction, he's incredibly talented at finding the humanity in any type of story, whether it be in the poor parts of New York or whether it be in India. That's what he does. And we felt that the story told itself. The arc was very clear in the story. But what was going to be a challenge before we even started was finding that humanity and really sort of digging into the layers and that complexity. And I think Ramin, that was his only interest. The story was kind of secondary to him. So throughout the production, throughout the editing, and then having brilliant editors like Aaron Wickenden, and then having Joshua Oppenheimer, who's one of the great filmmakers of our time, who is also an advisor on the film, we were able to really focus on what you're describing versus being distracted with the arc or with the details of the story. 今のね、いただいたお言葉そのまま引用してこれからのですね宣伝活動に活用したいなと思うぐらいでありがとうございます。私たちの、した最高の決断というのは、そうですね監督をそうですね、まずやはり、ラミン・バーラニに頼んだ依頼したということですよね。彼は、多くのフィクションの作品で知られていますが、短編は撮ったことがあるけれどドキュメンタリーで長編というのは初めてだったんですね。彼の人間を見つめるその視点描き方、それがニューヨークの中で貧困で生きる人であったりインドが舞台の作品であっても、いわゆるですねこう作品もうストーリーのこう起承転結というか彼の頭の中で、その構成ができていればこの非常にこの単純なドキュメンタリーではなくて複雑なものをですね、描き出せると思いました。で、監督はですねある意味ストーリーというよりとにかく人間性をあぶり出すというそういったことに長けてそこに着目している方ですね。で、もう一つですね本当に、お名前を挙げるならば、エディターですね。エディターのアーロン・ウィッケンデン、そうしての、素晴らしい手腕ということとあと、ジョシュア・オッペンハイマー、彼がですねアドバイザーという形で参画してくれたという、今私たちがねの時代で最高のドキュメンタリストと言えるかと思いますが、それによって何か他のなんて言うんでしょうこうさまつなことというかにとらわれずに本当に、注目すべき点に、絞ってこの作品を撮れました。ありがとうございます。もう一問いきましょうか。ありがとうございます。先ほどリチャードの息子さんが出演するのに結構渋ったっていうのお話だったんですが、終盤で再開される40年前に打ち合ったお二人、出演についてどういう反応があったのかということと、映画の中では感動的なシーンがあったんですけれども、それ以外に映画で使われなかったどういうやり取りがあったのか教えていただけますか。So you mentioned Matt was rather reluctant to appear in the film. Even just appear. So that aspect, and also, it's already 40 years back that Aaron and Clifford they had this the shootout, and when they actually had this encounter. What really were the reaction? Because it's quite moving. And if there are any sort of outtakes or something you chose not to use, but something that you could share with us, any scenes, I'd like to know. Thank you for your question. So the three questions. The first one, Matt was very nervous, and in fact, he did a whole interview and then asked to be interviewed again because he was very nervous. But Ramin is such a great director that Matt had prepared all of his answers in his head. He'd role-played the whole thing. And he sat down, and Ramin's first question was, what do you dream of at night? And he completely changed the interview and the pace of the interview from there.
The second question, which was about, wait, what was it about again? Clifford and Clifford. Aaron. Clifford and Aaron reuniting. It was one of the most emotionally intense days I've ever witnessed. That's including documentary and not including documentary, just as a human. And they were both very, very nervous. And there's real tears. And they've since, fortunately, been able to rekindle a relationship and now speak regularly. And then the third question, which was there anything we cut out? Yes, two things. One, Richard actually invented a bullet called Thunder Zap, which was so deadly that they actually had to take it off of the market. So not only was he inventor of the vest, he also invented a very powerful bullet. And then the other thing he invented was a cure for erectile dysfunction, which was a homemade strap, which I won't go into detail, but it never went to the market. That's a fun one to translate. マットはですね、本当にナーバスになってました。インタビューを取ってまたもう一度やり直したいという、あまりナーバスすぎたので。ただ、コーガ・ラミン監督のですね、非常に彼の才能がある部分というか、もう本当にマットは頭の中で全部ね、こう想定して、準備してきたところ、監督の1問目の質問は、夜は今どんな夢見てますかというふうに聞かれて、それでもインタビューのそのペースというかね、もう雰囲気がガラッと変わって、結局いいものが取れたということですね。そして、クリフォードと、アーロンが再会したシーンは私の人生の中でも撮影とかそういったものも抜きにして、ここまでピリピリとしつつかつね、こう感情がね高ぶった経験はないというぐらいでした。もちろん当人たちもねとてもナーバスではあったんですが、本当に、純粋に、あそこで涙が流れて、で今でも2人はね連絡を取り合っています。そして、3つ目、撮影したけれども使わなかったシーン、実はリチャードはですね、防弾チョッキだけではなく、サンダーザップという名前のもう本当に必死なんていう、もう必ず、最強にね強いというか、銃弾を発明していたんですよ。だけどもあまりにその威力が強いので、もう市場からなんて言うんでしょうね、発売禁止になったと。でもう一つはですね、いわゆるED ですよね、勃起不全を治すためのストラップ、これもなんかこうね家で作ったようなのをで、それもなんかデモだかしてくれたようなんですけど、これは採用しませんでした。ありがとうございました。まだお話伺いたいんですけれども、そろそろお時間が来てしまいました。皆様本当に素敵な質問ありがとうございました。 Thank you for all your questions. ここからですね、フォトセッションに移りたいと思います。 So we have a photo shoot time. 大きな拍手でお送りください。